Assalamu alaikum, Bangladecor hókumotoré tehdilor sáte cúkuriya. Rohingya ókkolore toitta modot gorí zadde híyanolla buli. Añí Saiful Arkani, Arkan Times Rohingya Daily News. Bangladecót asé dé nizor foran basa, ebolla aijja óde Bangladecót zini tiri sorkar, zini sar survivor camp-or modde Burmese military zan táiye dalal ókkol golai diyé. Ze dalal ókkole Rohingya koumor nam ókkolore luksan gorí fela buli óre mehénnot ókkol gorér. Zendilla niki Rohingya koum ókkol ziba 10 tarík Disembor 2019-or modde NLD-r party-r state councilor da Aung San Suu Kyi-ye Rohingya nizor gór nize fura diyé dé, Rohingya ókkole tará nizor gór nize camp gorar zoriya security force-e taráre lorar zoriya tará nize Bangladec, e somot giyé goi Bormattú sári ziyán hoiyé, yíanore real goríbolla buli óre e mehénnot ókkol gorí zar. Ziyánor modde camp-or modde crime ókkol, camp-or modde hár ekkán crime ókkol goríbolla buli óre traffic-or network ókkol óite, manúic ókkol mari fela óite, hár ekkán Burmese military junta-r plan buli óre camp-ot asé dé Rohingya ókkole hoór. Zendilla hoddúr hoddúr YouTuber ókkole, hoddúr hoddúr social media ókkol solaiya, iye Rohingya koum ókkolor nam ókkol beci aró tará háraf ókkol gorér. Zendilla international media-ye, international community-ye zeén silent no táke, yíanore tará beggúne uskai ókkol de. Ziyánore request gora zadde, añára za journalist reporter hísabe, ziyán añárattú UN-ore diya fore, yían añára dir. YouTube-ore tulon, yían dhoóñr ham noó. Ziyánore nizor koumor aib ziyán asé, yíanore duniyar monttu kibábe loiyóre ham gora zan, yían óilde dhoóñr ham buli óre Rohingyar activist ókkole hoór. Añára Bormattú giya gunicát táiyore e zagar uore Bangladecót aiccí dé ódde manúic. Añára ódde mozlum refugee, Bormattú dóilla bodóilla dase dalal ókkole ekkule di feçai. Duniyaittú basibólla buli hítara añárar dase ne tabbe ókkol endilla, tabbe mani dalal iri. Dalal ókkol di feçai. Añárar gór ókkol fura de félai far. Borma Arkanor modde añárar gór ókkol fura de félai, military junta-ye añárar zinis decóttu bair gorí de félai. Ziyánore duniyar monttu hoibolla buli óre Bangladec camp-or modde ki military giyé dé né, e Rohingya gór ókkol fura de félai dé, ehóno time-or modde ar Rohingya ókkol mari félai dé, crimes ókkol gorí dé, niki military goijjé dé né, Borma Arkanot né military goijjé. Hén hoiyóre duniyar monttu uggwá politics ókkol gorí fare. Ar military goijjé dé né, Rohingya ókkol Rohingya nizor nize goijjé dé. Hén hoiyóre bahana ókkol iftar goríbolla buli óre traffic-e e network ókkol estemal goré, zendilla 15 tarík March 2023-or modde report diya foribo UN Security Council-or modde hókumot ókkol. Duniyaittú basibólla tará sar, yían dase añárattú beci dor lager. 2017-or mazé añáráre Bormar military sorkare, Bormar military añáráre genocide goijjé, añárar ma mari félaiye, boin mari félaiye, bái mari félaiye, añárar gór duar fura di félaiye, fura di félaiye Bangladecor mazé sáçaiyar duñra diyé. Duñra di baade añára eçé zettót kul aiccí, beggún bái bái accílam. Bái bái táki baade itara ar moto Borma sorkare ki goijjé, foicá hábaiyóre añáráre ar moto bái bái uggwá no tákibolla buli óre ICC court-or mazé ki de bisar gorar de tula, ICC mazé zettót mazé añára bisar di, ICC bisar mazé itara hoódde ki añárar gór añára fura di den hoiyóre añáráre bahana di. Bahana diyóre añára ar tái no fari. Toi Rohingya koum ókkol hoódde añárar Rohingya bái boin ókkol zotún tonzim ókkol asé, beggún ek óiyore añáráre genocide goijjé, ítaralla buli óre mari duniyaiye añáráre sát dibo. Báiye rotto báiye hadde tákile duniyaiye sát no dibo, duniyar monttu Rohingya koumor nam háraf ói zaibo dé. Bidecót asé dé hodún manúic ókkole uskai de dé, híinottú uskai no diyóre bála hotá ekkán zana don, onnar zimma buli óre camp-ot asé dé Rohingya ókkole hoór. Ar 15 tarík March 2023-or modde UN Security Council-ot report dibo UN-ot. Yián bái bái niki hoijja bazar, hoijja bazar diyé. Yián dase ó ICC court-or mazé ziyán hoil, híyan dase gorér de sorkare, Borma sorkare. Ji. Borma hókumotor ki laf? Borma hókumotor laf óilde añáráre hoijja lagai diyóre. Ore ICC court-or mazé hoilde hotá ari. ICC court-or mazé ki hoilde? Ítara, ítara gór, ítara fura di, ítara loi, ítara hoijja bazai.